asin da imagwalat nin anuman sa tukawan pag nagkomunyon, tanganing maiwasan ang pagkawara kan sa indong mga darang gamit. Iniing kaminar ang gabos na lalaki asin mga babae na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba sa tuyang respetuhon ang kasagraduhan kan harong nin kagurangnan. Ngunyan pong Domingo, sa pagselebrar niya to kan National Seafarers Day as in Migrants Sunday, magkakaigwa po kita nin second collections para sa apostolado kan Migrants Ministry kan sa tong Archdiocese. Ngunya na Domingo iyo an enot na taon kan pagmukna kan kalakbay an Migrant Ministry kan sa tong Archdiocese. Sa tuya napadagos na suportahan ang ministeryong ini para sa mga tugang niya tong nagtatrabaho sa harayong lugar. Bukas pa po ang pagpalista kan mga kandidata sa Search for Rosary Queen 2023. Ang first kan basing po gigibuhon ngunya na Sabado, petsa 30 kan Setyembre. Available po ang mga sobre sa opisina kan sa tong parokya. Sa Webes, petsa 28 kan bulan na Setyembre, iyo po ang kafiestahan ni San Lorenzo Ruiz, ang enot na Filipinong santo, asin patron kan mga katikista. Mapuon po ang trido sa aga, petsa 25 kan Setyembre. Sa petsa 1 kan Oktubre, iyo po ang kafiestahan ni Santa Teresita del Niño Jesus, igwa pong novena na pinanginginotan kan St. Therese of the Child Jesus Association. Sa maabot na Domingo, petsa 1 kan Oktubre, pupuunan po ang Pagsanto Rosario sa satong simbahan sa oras na alas 6:30 nin banggi, bago kan misa sa alas 7. Alagad ang regular na Pagsanto Rosario gigibuhon araw-aldaw sa oras na alas 7, siring sa nakagawian. Huli ka ini, pinapagirumdum po ang mga religious organizations asin barangay sa pag-sponsor kan araw-aldaw na Pagsanto Rosario. Ngunya na petsa 7 kan Oktubre, iyo ang enot na Sabado kan bulan asin kafiestahan man ni Nuestra Señora del Rosario. Kaya sa aldaw na iyan, gigibuhon po ang Grand Marian Procession asin ang regular na penitential procession. Ang Pagsanto Rosario gigibuhon durante kan prosesyon. Durante kan fiestahan ni San Francisco de Assis, magkakaigwa po nin pagbindisyon sa mga ataman na hayop
gigibuhon sa patio kaining simbahan pagkatapos kan misa sa pagkaaga asin hapon. Igwapo nin meeting ang mga pamayo o representante kan manlaen-laen na religious organizations asin pamayo kan BPC Committee on Worship pagkatapos kan misa. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Salvio Fortuno and family, Mr. and Mrs. Henry Tataro, Silina Belen and family, Roslyn Angeles, Jessa Factor and family, Marilu Rivera and family, Gondilin Tanyog. Pasasalamat para sa 45th wedding anniversary ni Mr. and Mrs. Honorato Basinal. Petition for taking NCLEX exam, dolot ni Miss Mary Ann Abejoro and family. Petition mass for healing, dolot ni Mr. and Mrs. Norman Gamos and family. Petition for final defense, dolot ni Javan Villaflor. Petition for Luridith, dolot kan Cabanos family. Para sa sarong petisyon, dolot ni Lynn Olaso Tataro. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag asin mga kalag sa purgatorio. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Roslyn Angeles. Catalino E. Crisanta, dolot ni Mr. and Mrs. Melchor Saldo and family. Emilio E. Juana, dolot ni Mr. and Mrs. Melchor Saldo and family. Felisa E. Alfredo, dolot ni Ramon Rebolado. Juliana E. Chodolo, dolot ni Angustia Caroche Hinilia and family. Leonor E. Socorro, dolot ni Ramon Rebolado. Marilyn E. Christopher, dolot ni Nelia Astibe and family. Myra Jo E. Arlene Yeng, dolot ni Marilu Rivera and family. Rogelio Sr., dolot ni Narcy Moreno Bermido and family. Rosa, dolot ni Mr. and Mrs. John Philip Sepriaso. Salvador Sr. E. Violeta, dolot ni Marilu Rivera and family. Raymond E. Zuelo Sr., dolot ni Elizabeth Lasarte Remedio. Tony E. Silvia, dolot man ni Elizabeth Lasarte Remedio. Petition Mass for passing bar exams today, offered by Janice Bilo. Para sa kalag ni Eisenhower Galvante, dolot ni Rosemary Galvante and family. Pasasalamat para sa 12th birthday, dolot ni Greensley Panga. Pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Ryan Hayag and family. Para sa kalag ni Aileen Rodolfo E. Expectacion, dolot ni Helen Alde. Pasasalamat, dolot ni Salve Gamban. Para sa sarong petisyon, dolot ni Tricia S. Apondar. Petition Mass for let exams, dolot ni Monica Mendivel. Dolot ni Kim Mendivel. Para sa kalag ni Cecilia, dolot ni Canpaldo o Lasso family. Pasasalamat, dolot ni Eri May and Gay. Para sa kalag ni Nicanor, dolot ni Maria Joan Mortega.
Yaon na po kita ngunyan sa ika-25 Domingo kan ordinaryong panahon. Ang Diyos iyo ang nagwawaras kan mga biyaya para sa mga nangangaipo. Pano siya nin karahayan, asin mauot niya, ang gabos madara sa kaligtasan. Sa mga ginibukan Diyos, igwa kita nin mga kahapotan. Dai niya to orog na nasasabutan. Alagad, tunay mananggad na ang Diyos ang mas nakakaaram kung ano ang dapat nagibuhon. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangingenotan kan satuyang ginagalangan na Kura Paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu.
Mga tugang niya na ika-25 Domingo, kan ordinaryong panahon. Sa tuyang pinagseselebrar ang Domingo para sa mga migrante, asin ang National Seafarers Sunday. Pinagdidikar ang aldaw na ini para sa mga migrante, asin mga nagtatrabaho sa kadagatan. Ang iba dyan, mga miyembro kan sa tuyang pamilya, kaya roromdomon niya to sinda sa satuyang pagpamibi na lugod maging safe sinda sa indang paglalayag sa kadagatan, asin si mga tugang niya to na yaon sa ibang lugar na napuwersahan kan sirkumstansya na nagtatrabaho duman, na lugod danay sindang magkamit kan magkamit kan diretso bilang tao. Kaya sa tuya man ibalisinda sa tuyang pagpamibi. Matugang akontan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinungan. Sa mga taong marahayan buhok. Pamuraway ka, pinapasalamatan ka, ulit ka, naguna mo, kamurawayan, kamurang natin. Kasamang makakamang, kakurang nan aking uklong Jesucristo. Kakurang na Diyos, podero kan Diyos, agikan Ama.
Mamibi kita. O Diyos na nagtugdas kang gabos na pagbuot kan banal na tugon sa pagkamot sa imo asin sa kapwa, itugot mo sa mo na nag-uutob kan sa imong mga tugon na magkanigong magkamit kan buhay sagod paman. Huli kay Kristong kaguranan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang Diyos, orog na halangkaw sa satuya. Alagad, orog man siyang harani. Dapat makanood kitang maghiro, susog sa iyang kabuktan. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Hanapa an kagurangnan, mantang makukua. Apodi, urawang harani. Bayaan kan tampalasan an sa iyang dalan. Asin kan tawong daing data an sa iyang huna-huna. Balikan an kagurangnan na maheherak sa iya. An satong Diyos, tamayaman sa pagpatawad. Tabako kong kaisipan an sa indong kaisipan, asin bako nindong mga paagi, an sa kong mga paagi. Olay kan kagurangnan. Tasiring na halangkaw an langit sa daga, halangkaw man an sa kong mga paagi, sa indong mga paagi, asin an sa kong kaisipan, sa indong kaisipan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. Gabos na aldaw o umawon ta ka. Asin o umawon ko an sa imong ngaran. Sagkod pa man, asin sagkod lamang. Dakula an kagurangnan, asin inoomaw na gayo, asin an sa iyang kadakulaan, mayong karurupan. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. Maugayon asin mahiherakon an kagurangnan. Halaba an pagkamatinios, asin dakula an karahayan nin buot. Marahay an kagurangnan sa gabos, asin mahiherakon sa gabos niyang gibo. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. Suripot an kagurangnan sa gabos niyang gawe. Maimbod sa gabos niyang gibo. Harani an kagurangnan sa gabos na nag-aapod sa iya sa katotoohan. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. Para ki San Pablo, sa pagkabuhay, magsasarig asin maglilingkod siya ki Kristo. Sa kagadanan, makakaibahan niya an kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, mapapadakula si Kristo sa sakong hawak, sa buhay man o sa kagadanan. Tasako, an pagkabuhay si Kristo, asin an pagkagadan pakinabang. Alagad, kun an pagkabuhay sa laman, magigikong mabinungang gibo. Daiko aram kun arin an pipiliin ko. Naiipit ako kanduwa. Mawot kong maghali asin makaiba ki Kristo. Taiyan ng God, orog na marahay. Alagad, an pagpawalat sa laman, orog na kaipuhan para sa karahayan nindo. Alagad, makihimanwa kamo na maninigo sa Ebanghelyo ni Kristo.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Inusip ni Jesus ining parabola sa iyang mga disipulo, an kahadean kan langit, arog sa taong may sadiri, na pagkaagang amay luminuwas sa paghanap nin mga trabahador para sa iyang ubasan. Kan makasundo niya ang mga trabahador na sarong denaryo an aldaw, sinugo niya sinda sa iyang ubasan. Pagluwas na mga 9:00, nakahiling siya nin iba na nakatindog sa saudan, mayong gibo. Sinabihan niya sinda, magduman man kamo sa ubasan, asin kun ano an matanos, itatao ko yan sa indo. Asin nagduman sinda, pagluwas giraray, mga udto. Asin 3:00, nagibo ning siring naman. Maalas 5 na, nagluwas siya, asin nakasumpong nin iba na nakatindog man. Ang sabi sa inda, no ta nakatindog ka mo digdi, bilog na aldaw, mayong gibo. Nagsabi sa iya, huli, tamayo ni nag-alok sa mo magtrabaho. Ang sabi sa inda, magduman man kamo sa ubasan. Pag sinarom, nagsabi ang kagurangnan kan ubasan sa iyang tumatawo, apuda ang mga trabador asin bayadi, puon sa mga huri, sagod sa mga enot. Pag-abot kan mga naalok, mga 5:00, nag-ako sinda nin tig sararong denaryo. Pag-abot kan mga enot, naghuna sinda na mas dakula an sa indang aakuon. Alagad tig sararo man na denaryo an sa indang inako. Pakaakua, naggurumod-gumod sinda, tumang sa kagsadiri na ang sabi, ining mga huri, saro sa ng oras na nagtrabaho, alagad ipinantay mo sinda sa mo na nagtios, kan gabat kan aldaw asin init. Alagad nagsimbag siya sa saro sa inda. Katuod, dayta ka ginibuhanin sala. Bakong nakipagsundo ka sako sa sarong denaryo. Kuhahaan sa imo asin puli. But kung tawan an huring ini kan siring sa imo. Tano, ipinapangalad sako an pagibo kan buot ko sa mga rugaring ko. Nauri ka, hulita ako matinao. Siring an mga huri na iinot, asin ang mga naenot mahuhuri. Ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Panginoon sa imong Kristo. Bato ko po ang gabos sa paghinanyog kan homilia. Diyos maray na ramrag kaninyong amin. Igo po ning sarong istorya, hindi po istorya manunugod sa sense of fairness. Igo po ning famous na TED talk
na pinagtao kang sarong ah, speaker maray na para pahayag asin saro sa mga pinag-istorya niya iyo ang inapo ang mga manunungod sa mga capuchin monkeys. Asin ang gibo kaining task keeper digdi sa mga ukay, mga unggoy. Pinagbabahog niya ini. Asin ining pinagtitrain niya ining mga ukay na magibo ning sarong bagay. Asin pag nakagibo sinda, tinatawan sinda ning pipino. So every time na nagsusunod sinda sa sugo, automatic tatawan sinda ning sarong pidasong pipino. So iyan ang garo method, conditioning na ginigibo sa mga unggoy. Kaya susugoon and then automatic may sarong pidasong pipino. So paulit-ulit na ginigibo. And then there was a time na pig-alternate kang keeper ang pagtao. Imbis na pipino ang tinatao niya grapes. Pag na pupundo itong pattern, nagsisimangot itong unggoy. Pag na-change ang rhythm, garo iba ang paghiling, garo ang pagmati ninda bakong patas, bakong faithful duman sa dating nakakagawian. Namumuta ng mga tugang ang ebanghelyo ngunyan na Domingo nagtutuklo sa tuya mapapadapit sa sense of fairness. May mga momento sa tuyang pagkabuhay na minsan iniisip ta, life is unfair. Pirang beses daw kita sa bilog niya itong pagkabuhay, minsan naiisip ta na bakong patas ang buhay. May mayaman, may pobre. May maswerte, may bakong maswerte. May maswerte sa love life, igwang bakong maswerte sa love life. May maswerte sa agom, ang iba bakong maswerte sa agom. Ang iba, halos sunod-sunod ang mga biyaya. Yaon dyan si mga promotion sa trabaho. Yaon dyan si mga successful na mga igin. So, if you look around, minsan maisip kita, garo permi kitang dihado. May mga siring na tao na perming ang isip dihado. Kaya dahil siring ang sa indang pag-iisip, garo minsan naisip sinda na life is indeed unfair. Day patas ang buhay. Perming naghihinanakit, magabat ang buot, asin perming nagkukumpara kan sa diri sa kapwa. Kaya ang resulta, garo perming pagmati niya, miserable an sa iyang pagkabuhay. Alagad, kung sa tuya pong hihinanyugon ang ebanghelyo ngunyan, kung sa satuyang standard, perming ang pagmati kita dihado. Kaya tinutokdoan kita na mag-isip the way God thinks, kung paano ang Diyos nag-iisip para sa lambang saro sa satuya. Sa ebanghelyo na hinanyugta kung paanong inapod kan kagsadiri kang ubasan ang manlain-lain na tao. Enot si inapod sa alas 6, may inapod sa alas 9, may inapod sa alas 12, may inapod sa alas 3, asin hang sagkod sa huri, alas 5, may inapod pa, tangani na magtrabaho sa indang ubasan. Bago sinda nagtrabaho, igwaning kasunduan na sarong dinaryo ang sa indang
itatao pagkatapos kan aldaw. Alagad, naghinanakit itong mga nainot, taparisa na ang itinaong sweldo. Duman sa nainot na nagtrabahong alas 6, alas 9, alas 12, alas 3, maski itong alas 5, pariusa na ang, sabi kaya, sarong orasan na nagtrabaho, pero ang tinaong sweldo, sarong denaryo or a day's work. Kaya sabi sa Ebanghelyo, naggurumod-gumod itong nainot. Kaya ang sabi kan kagurangnan, o kang may sadiri kan ubasan, bakong nag-ulay kita, nagkaigwa kita ning kontrata, agreement, na an ibabayad ko sa imo sarong denaryo pagkatapos kang aldaw. Bako ko daw diretso na magtaoning mas dakol, dawa digdi sa mga nahuri. Namumutan mga tugang ang sitwasyon sa Ebanghelyo, pamilyar na sitwasyon na satuyang na-eksperyensyahan sa satuyang pagkabuhay. Itong inaapod na sense of fairness. Kung ano ang itinao, human ang dapat itao. Halimbawa, nahiling tayan na nangyayari, halimbawa, pagkatapos kang kalamidad o bagyo. Ang pagmati ta, dapat gabos kita tauan. Alagad, siyempre, may mga momento man na dahil talaga pwede matatapod sa katiting na itinao sa tuya, dahil pwedeng matauan halimbawa ang 500 na mga households. Usually, ang iinuton mong nanang tatauan, si mga tao na napinsala, halimbawa kung ang nag-abot lang na ayuda, 50 sana, alangan mababarangaon mo ang tangani na ang 500 na residentes tauan. Siyempre, itong 50, itatao mo na muna duman sa mga seryosong na pinsala kan kalamidad. Priority mo. Tatawan mo muna. Ika na, day ka man natuklapan ng bubong, alangan man na hagadon mo pa, mahagad ka pa ning SIM sa kagtao o sa kapitan. Dahil masabi ka, day ngaya patas. Dahil ito tinauan kami dae. Na day mo inisip na ito mas napinsala, mas nangangaipo, mas urog nangangaipo. Minsan arugad ang sense of fairness ta. Kung anong tinao mo sa iba, dapat entitled ka man na tawan. So minsan dahi ta pinagkukonsiderar ang konteksto. Minsan nga ni, kay puhan magpasalamat kita, tamay nagtao. Pero minsan, imbis na magpasalamat, tamay nagtabang duman sa satuyang tugang na napinsalaan, minsan, ibaan sa tuyang pagmati. Garo, pagmati mo dihado, maski ang harong mo, tultul man, maray. Dapat nga ni magpasalamat ka ta, igwa ka ning harong, dai kang gayo na pinsala, pusog ang sa imong harong. So, ano ay tinutukdo sa tuya kan Ebanghelyo? At all times, magigitang mapagpasalamat. Gabos na bagay na sa tuyang inako, gabos yung biyaya nin mahal na Diyos. As in, dapat hilingon tayo ni nagabos pribilehiyo. Dahil kita entitled kan ano man na bagay kung iisipon. Ta ano ang naginibo mo sa buhay, nakaipuhan na pirming itao sa imo. No, we are not titled to anything. Gabos yan, biyaya ning kagurangnan. Sabi ni San Pablo, what have we that we have not received? Anong mga bagay na yaon sa imo, anda ita, inako sa kagurangnan? So, ang itinutukdo sa tuya na magigitang mapagpasalamat sa mahal na Diyos. Asin bunga kang mapagpasalamat na puso, diyan man nagpupon ang magiging matinao sa satuyang kapwa. Magkitang mapaghiras kan ano man na biyaya sa satuyang. Sarong bagay na kaipuhan niya itong perming iiwasan ang pagkumpara kan sa tong sadiri sa iba.
Dahil iyan po ang lalo na magpapaluya kan sa tuyang buot. Dahil every time we compare ourselves, marirealize ta na mas urog ang iba. Pero dahil ta iniisip sa ibang mga bagay na pwede sir inaagihan kan sa tuyang kapwa. Siyempre may kanya-kanya man na problema. Totoo, marahian sa indang buhay, pero pwedeng dahil mo iniisip na sa indang pamilya, nag-aagi ning makuring problema. Halimbawa, may helang, may cancer, mga bagay na pwedeng dahil tayo nahihiling. Pero kaya may kitang dahilan para mag-isip na mas maray pa ito kaysa sa kuya. Oh? Perming ang reference ta, iyo permian kagurangnan na naging matinao sa satuya. And in that way, magigikitang maugmas sa tuyang pagkabuhay. Masabi kita, God has been so good to me. Siring sa sinabi sa tuya, sinabi kan salmo mo niyan na Domingo, na konsain ang satuyang simbag, ang kagurangnan, harani, sa gabos, na minaapod sa iya. Kaya, namumutan ng mga tugang, ini ang magayon na leksyon na sa tuyang makukua, ngunyan sa Ebanghelyo. Yes, kaipuhan kita na maging patas, maging just, maging patas sa kapwa. Pero, mas urog pong hinahagad sa tuya ng kagurangnan na magikitang generous. Yes, justice is good, but generosity is better. No? Justice is good, but generosity is better. Halimbawa, sa Old Testament, sa mga pinapaurog, halimbawa, iyo ang tithing. 10% kang sa imong kita, itatao mo bilang sakripisyo. Pero sa Old Testament, bako po yan ang naging norm. Halimbawa kung sense of justice is just giving 10%, garo nililimit mo ang pwedeng maitao kan tao sa kagurangnan, may offer sa kagurangnan. Halimbawa, ang sweldo mo kada bulan 10,000, by obligation, you are to give 1,000 as a tithe sa Old Testament. Pero ang kagurangnan, daiyan pig-utro sa New Testament. Tano? Because a person can even give more than the 10% requirement of tithing. Pwede kang magtaong 15%, 20%, or even your whole life. In fact, whole life, bilog na pagkabuhay, pwede mong itao sa kagurangnan. And it speaks of generosity. No? Data malilimit ang kapasidad ng tao na maging generous kung siya harani sa kagurangnan. Kaya, namumutan ng mga tugang, na leksyon kan Ebanghelyo, nalugod kita danay na maging matinao. Dahil kita mag-isip kan mga bagay na itinatao ta, kundi urog sa gabos na ang Diyos naging matinao sa satuya, and in fact, gabos na biyaya na satuyang inako, gikan sa iya, kaya maninigo sana na oral daw sa tuyang pagkabuhay, magpasalamat kita sa iyang karahayan. Amen. Matindog kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Langit
kasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Inako sa krus nagadan asin ilinubong. Umilig sa mga gadan, kami katulong aldan, nabuhay liwat alis sa mga gadan, sumilakaat sa kalangitan. Nagtutukaw sa poong ang Diyos amang makakamay. Alin duman mabalik sa pagtutup. Asing nagtutukol ako sa Espiritu Santo, sa panasitan ng Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santo, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ni ating lahat, sa buhay na daing kasaguran. Pinakusog ang buot kan marhay na bareta naan kagurangnan harani sa gabos na nag-aapod sa iya. Daraw niya to sa langit no na ama an sa tuyang mga pangangaipo na may pusong naglalaom. An simbag kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin an gabos na pinagkatiwalaan nin katungdan, na maghulit kan tataramon kan Diyos, magdanay na makusog, asin maugma sa pagharubay kan katotoohan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kita magin bukas an isip, asin an puso sa mga pangangaiponin kapwa, dangan mabuhay na maugma, asin matinao, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga nawaran nin trabaho, dai mawaran nin paglaom na makasimbag sa mga pangangaiponin sa indang mga familia, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, asin ang mga maedad na, makamati ninranga, asin kaginhawahan kan Diyos, sa pagmakulog kan mga nag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, asin mga nagsasakit, mapaginhawa, huli kan pagmakulog, asin pagmangnokan sa indang mga familia, asin katuon, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Langit no na Ama, tama kaming magdanay sa pagpasalamat sa mga daimabilang na balaog na iwinaras mo sa mo. Gibuha kaming dayupot sa lambang saro sa espiritu nin pagkasinarabutan asin pagkami norootan. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mati tukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka matugang, tanan sa ko asin sa indong atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying ako ang mga atang kan sa imong banwaan. Tanganing ang mga pinapahayag ninda sa maludok na pagtubod, makamtan ninda sa mga sakramentong langit nun, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ah, Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadana si minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit nun na hukbo. Nag-awit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagad-an banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaining maatang, namimibi kami, pabanalon, kana sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing girare pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan baago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad, kan mga kasalan. Ini pagibo nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, birhay na anak ng Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kaurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa madaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos ng kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, are pagilingaan sa mga makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawahan kamo kan tanda ning katuninungan. Uyan kordero kan Diyos, o nagpapara kan makasalang kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. Hawak ni Kristo, Amen.
Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kang danay na tabang, kaugaying bangunan mo ang mga binago mo sa paagikan mga misteryo, asin pamuhay-buhay, makamtan mi, ang bunga kan pagtubos, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mag-ula po sa nagkapirang anansyo. Inot po, bago kang presentation kang mga kandidata sa Rosary Queen, ngunya na Oktubre 2023, inot gusto ko pong sabihin na igwa kitang second collection, ngunya sa pag-celebrar niya to kang National Seafarers Day, as in Migrant Sunday. Katunayan po ngunyan ang inot na taon, digdi sa to yung Archdiocese kan pagmukna kan kalakbay, ang migrant ministry kan sa tong Archdiocese. Kaya padagos po niya itong suportahan ang ministeryong ini para matabangan itong mga tugang niyato na nagtatrabaho sa harayong lugar, lalo na sa indang mga concerns sa migration as in sa indang mga trabaho bilang mga migrante. And then, ngunyan po gigibuhon ang ngunyan pong enot na Sabado, usually yan po ang penitential service niya to, penitential procession. Alagad nanungod po na ang October 7, maliban sa enot na Sabado kan bulan, iuman ang kapistahan kang Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaya imbes po sa huring Domingo kang Oktubre, gigibuhon po ang Grand Marian Procession sa aldaw na iyan. And then, siring sa sinabi sa tuya sa puon kan misa, malog na po ang bulan kan pagsanto Rosario, igwa kita giraray nin pagsanto Rosario oro aldaw sa oras na alas 7 nin Banggi, apuera kong Domingo na medyo amay alas 6:30 bago kan misa. And then, ngunyan na sa 4 kan Oktubre, kapistahan ni San Francisco, igwang pagbindisyon kan mga atama na hayop, lalo na mga ido, mga ayam, na pagkatapos kan misa. Ordinary day po yan sa luwas sa patio, pagkatapos kan sa tong misa. Bago ko po malingawan, kang September 8, igwa po kita ning bagong keyboard digdi, Yamaha keyboard. Pinag-donate po yan ni Mr. Diomedes Alcomendas kang Lourdes Yang. Kaya pasalamatan niya to si Mr. Diomedes. Nagdadalan siguro po siya via live stream sa satuyang misang ini, kaya formal ko pong pinagpe-presentar sa Indo and sa iyang karahayanin buot. See what generosity can bring us. Kung kita magiging perming matinao dahil nagmamaimot, aramtan na ang blessings ni Lord perming yaon. So, minaabot sa na po iyan. So, we are very thankful sa mga siring na tao. And then, now, bot ko na pong apo doon ang presidente kan Catholic Women's League. Tanganing ipresentar po ang mga kandidatas sa search po Rosary Queen. Kung yaon po kamo, magtindog po, asin magdigdi na lang po sa inutan to be recognized. Diyos maray na daw po sa Indo Gabos. Maugma pong pinipresentar ko sa Indo ang sa tuyang mga kandidata kan Rosary Queen 2023. Ang inot po, Cassie Miriam Tritasco of La Opinion, Sugod, Nabua, Camarines Sur. Kadua po, si Siron Francia Bermido of San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katulo po,
si Guanson Miller, kan San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Masunod po, si Manayon Adelaida Celebrado of Santa Lucia, Nabua, Camarines Sur. Ang sunod po, si Navida Caridad Diligencia of San Nicolas, Nabua, Camarines Sur. Ang sunod po, si Obrero Anonsasyon of Santa Elena Baras, Nabua. Ang sunod po, si Pentecostis Crisanta of Lourdes Old, Nabua, Camarines Sur. Ang sunod po, si Robinson Heidi Garcia of Santa Lucia, Nabua. Ang sunod po, si Rabusa Mary Grace of Ramsan, Nabua, Camarines Sur. Ang sunod po, si Salom Mary Jane of Santa Barbara, Nabua. Ang sunod po, si Sermona Grace Nibres of Santa Cruz. Ayo. Ang sunod po, si Pagan Rosana Espiritu of San Miguel, Nabua. Then, ang sunod po, si Tanya Moore Erlinda Parinya of San Isidro, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Iyo po ang tracing mga candidates for Rosary Queen 2023 po. Thank you. So once again, thank you sa pagsimbag sa samong imbitasyon na kamo mag-participate sa Search for Rosary Queen 2023. Salamat po sa Indo. So mapapicture daangon So advance congratulations. Matindog na po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.